cipi pocoro pini nang itu mana ke hang jaseme dalam tiga pano horsing teron alam di hinpe jitu ke patlang pon ciri paru naga tumpang longle kepek pon pu order lasi teron asangho ahin pen labangso ciri paru alongli kepek pon pu order alu ke patlang hega pot chorolo lapen ke debonsta inside pen ni tumlang pondo secretary iaro kadok betul pen ini tumda konselon inis langpon pamekalo labang so order ke Karbiang lo autonomous council penle ke patan kongkali dazi teron samopan jasibet pet pen kacun ini kang tunga bang rabang lo je kewang dia porhut council apan pusit sera ahok alam kam jumpen biji sore nang dunia pansi alam ni panta sunni kasi labang so order ke ahok kan lapen ke labang so order munti labang ke me ke hino do labang so ke hino amune da sunsi lahai chopen chodang lo tadi amang autonomous council no ke banjo kan kasi lasona bang tu pansi tame itu Kapjin pen alam panda kang sai ponji kene ponji kalau boleh langsung kami ini dua order lagi order tapi ke Karbiang lo autonomous council ini cuma siam sa tuliram lo kan semet peda nanti long lia balik cingkong pik dan sekarang ni kaita ninglia balik geographical boundary area alam labe inter state boundary alam inter district boundary alam lasi lapen ke Karbiang lo autonomous council pen ke pathik pondo ciri pocket pen abisi lo pulante executive committee along si long lepe unji engela ke ciri pharo isi duko lasi ladak penta ilitum klandak lo lapan ke picho pai alam ke lapen ke non border along jase map pe ta bang border along abang borlingri killing along sitame honthe meme Bangladesh chikim dolo nilitong no record dolo laben kania topi along sitame Bangladeshi atum 150 houses doda lapen non herjong labang sohok tangmo ladak 180 la horizon along ladak non chikim bonglo ladak honthe meme Bangladesh atum lapen labang so area pen non 180 bablo kachikimi lapen apram pen pangrut pen lo tete 1500 bablo da Bangladesh aton loksi dudu kulini atum lo non chikim bongta tasi labang so kadokabe Aron Raven sa latun keto, lapen Aron Raven si kepek atun si tame kepek pon, lasi Karbiang lo autonomous council abang ke lagi zero tolerance, lasi ilitum siam sarkai tu puwe Aron Raven ke do tu phandam dan ke, lagi eviction abang ke claim pon wek po, alam tumar arpun pon wek po, lapen ahemarij tame sorkar Aron ating pen eviction dan claim pon wek po pusi. La ciklo ini zonang ko labang si eviction na tempon si binirada fanta pachinilo lapen nang itu magadaw ito chinilo dia latu lamdindo danat sitame forest along le Aron re ang kachira ita daw le sitame forest department Karbiang autonomous council sita daw ita eviction kono pinone la sonta ta khodata Aron re ang sikado si laso onang sebame la eviction na bangke claim poni Kapjin tapi ini tum Karbiang autonomous council asiam sarke